On się tu chowa jak mała dzidzia. Dizunu pulużak. Ślimak! Eins, zwei, Draj. drei. Patrzcie, teraz to jest książka moja ulubiona. A ty druga. Dwie moje ulubione. Ale bardziej lubię czym czytać. A pieska, bo... No, dwa są o pieskach, ale dobra. No jakoś to jest dziwne! Głupi jesteś. Ale dobra. Ja to kiedyś szukał rodziny, bo nie miał ślimaka. No. Ślimaka! A Oj, to był aktor. ślimaka, bo nie wiem. Łatka. Dlaczego takie dziwne? Kiedyś była sobie łatka i szukała łatka. Dobra, teraz to pośpiewamy. Oto właśnie... Znaczy... Piosenka Scoobiego. Piosenka Scoobiego. Na pewno wiecie, że Scooby to nasz król. Cały dzień chce jeść. Wiecie co? Wiolonczele! Grasz. Mamy dalik taki jak kąpie na SD. Patrz. SD. O, patrz, mam. Ma taki. Koniec.